July thla ni 14 zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Kan YouTube channel a ra ngai tawntu le thazaang ka pe a kan pe tawntu Chin mipi nan umnak cun nan dam lai tiah ka ruah. Tuzanglei zong nidang bantukin Chinram thawngpang cun tlangcung hriamtlai hna raltuknak kong he pehtlai in an dirhmun le sining pawl kan zoh hna lai i vanlawng kong zong kan ralring a herhnak pawl kha kan zoh hna lai. Lai tuzang lei kan zoh ṭi ti peng hi Thantlang Thantlang kahdohnak zeidah a lawh, Thantlang dirhmun zeidah a lawh timi kan zoh hna lai cun Thantlang peng mipi pehzulh in ralring a herhnak le Hakha peng mipi ralring a herhnak kong kha kan zoh chin hna lai. Cun Saw peng kahdohnak ah sac ralkap pahra an thi hramhram i sac ralkap tlakter a tongmi minung 20 leng an zaam timi thawngpang ṭha kan thei ṭhan. Thil sining tang kan zoh te hna lai. Mizoram ah tilian le minak chuak a chuak i chungkhar 80 leng an him a himnak ah an i ṭhial hna timi thawngpang kan theih. Mizoram, India ram, ralzam Chin ralzam tampi an umnak Kawlram mi ralzam tampi an umnak ah tilian a tlung i mipi an him lo timi kha thawngpang kan theih. Kha kong he pehtlai in thil sining kan zoh te hna lai cun Cingwe Cindaw aw Cingwe tiva i a kalmi sac ralkap tilawng pawl PV, FPV drone pawl in an kah an kah i tilawng pathum a rawk timi thawngpang kan theih i thil sining tanglei kan zoh hna lai cun le Kawlram kong ah A phi chuah kawl ding in Asia Chairman, Philippine Foreign Minister le Thailand Foreign Minister nih tlangcung hriamtlai phu hna palai pawl a thlithup in a voikhatnak an ton hna timi thawngpang ṭha taktak kan theih. Cun le Malaysia ah Chinmi cheukhat tel in ramdangmi thongkhat leng tlaih an tong ṭhan timi thawngpang kan theih. Malaysia ah Kawlram mi tel in Tam tuk tlaih ṭhan an si i thil sining te kha tanglei kan zoh hna lai i Malaysia kong he siseh hmun ka dang Chin miphun zeitluk dah ralring kan herh rih. Atu lio kan dirhmun zeidah lawh timi te kha kan van zoh hna lai. Ka chim tawn bantuk atu tiang kan YouTube channel subscribe tuah in thazaang na kan pek lo ahcun na kan pek cio lai ka zumh. Okay, a si ahcun Thantlang peng dirhmun kan zoh hna lai i zahan zan zongah Tlai hnu ah vanlawng tete a zuang ṭhan timi thawngpang kan theih i bomb cu a thla ruam lo. Vanlawng thawngpang a thang timi Zakatela Thantlang peng lei cheukhat in thawngpang theih a si. Le mah kong he pehtlai in zeidah chim ka van duh ti ahcun atu lio kan dirhmun hi nan theih bantukin cunglei he tanglei he Chin miphun kan him lo, Chinram a him lo i kan ral nih hmunkip i a kan nam, a kan doh cuahmah lio a si caah vanlawng le vanral kong ah Chin miphun ralring ngaingai kan hau timi kha van chimchih ka duhmi a si. Vanlawng he zeitik ah dah bom a thlak, vanlawng nih zeitik ah dah bom a thlak lai timi kan thei lo. Cucaah kan ralring hrim a hau. Lawlaw seh aa van zuang tuk ti lo ee, kan lei ah ca ra bal lo, a kan thla bal lo ti lo in thil hi a cang khomi si caah kan fimkhur a hau timi tu kan thinlung ah chia hna usih. Zanzan vanlawng a zuami zong kha keimah ka zumhnak ahcun mingia tu vanlawng a si lai i zeitik khaka zawn dah bom ka thlak a ṭhat lai tim tete a zohtu a si lai tiin ka ruah le zei si poah ah fimkhur le ralring te um hna usih timi kha tuzaan lei ah cunglei vanral kong he pehtlai in Chin sinah van langhter le chimchih ka duhmi a si. Cun van chimchim ka duhmi cu atu he Minung tampi nih nan kal i zeidah si tiah cu Hakha le Congthia karlak lam pawl lichiah an ti ma zeidah law timi tete kha ka halmi tampi an um i thawngpang minung pali panga sinin kan ralkap hna zong ka hal hna i lam hi tu le law seh a chia ngai. Motor bang cu kal awk hi a ṭha lo. Lichiah lichiah le Congthia cun Congthia in vei ka ti la Thantlang peng lei kal a duhmi Sopum tiang khi cu a him tuk a him ko na tlangvaw te khi cu a him ko nain tlangvaw in Sopum karlak khi mipi ralkap nih motor kal ding le bang khi cu lam an phih i cycle tu khi cu a kal kho ko nain a him lo i ṭih a nung. Ka chim tawn ka chim cang bantukin nai zongah Thantlang pengmi minung pakhat cycle in a kal i sac ralhrang drone nih a dawi hna. A dawi i bomb a thlak nain a ke hram te a tla i a puak ko nain Pathian nih a ven i a him. Le chim le langhter zeidah ka duh ti ahcun atu lio kan dirhmun ah lam zong a him lo. Ruahpi a sur tuk caah lam zong a him lo, a nal tuk, lam a chia tuk, pakhat lawng khualtlawn ti pawl kha cu i ralring hna usih. Cu lawng si loin tlangrua le vichip karlak, vichip in sopum karlak ke atu lio ah ralhrang nih drone an thla peng i Thantlang khua chungah sac ralhrang an um caah hi a fimkhur te um hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. Thantlang khua chung lut hna usih law. Thantlang khua chung hi atu tiang ah mipi tam minung ta cheukhat nih Sac ralhrang lawng nih an control cang mipi ralkap an um ti lo tiin mipi thatsiat ding le li le hrawhrawl in online sungah bia chimmi si hna seh. Biavaivuan khua pakhat le pakhat pakhat i than hei ti. Kha bantuk thawngpang kha tam ngai. Le Thantlang khua chung he sac ralhrang lawng an um lo i mipi ralkap zong an um ko. Kam hnih karlak a caancaan ah an phomh an ṭhua do kahdohnak um peng ko timi kha mipi sinah van langhter le chim chih ka duhmi a si. He Thantlang khua chung chim ding tampi um lo atu mipi ralkap le sac ralhrang an um ṭi ko. Ti tikah an um ṭi ti tikah khattelei sac ralhrang khattelei mipi ralkap an um timi kha tuzaan le van langhter le chim ka duhmi a si. Cu ve bantukin Kanan Khampat pawng Kanan lei hi kahdohnak a fak ngaingai rih i Tamu lampi zong kahdohnak a fak i Kale le Tamu lampi hi sac ralhrang nih an control kho lo. Cun Khampat pawng Kanan zong hi sac ralhrang nih full in an control kho lo i mipi ralkap nih an lu hnawh peng hna i an kap peng. Le kahdohnak hin cunglei he tanglei he atu tiang a fak peng ko timi kha mipi sinah langhter chih ka van duhmi a si. Online chungah siseh ralkap thongzamnak ah amah sac ralhrang thongzamnak ah Kale le Tamu lampi kan control dih cang tiin ralhrang nih credit ṭha an lak. Pawngkam hlen an hlen an i tim i lil hrawkhrolong te an chim. Cun Kanan ti pawl zong kan control dih cang tiin an langhter. Asinain Kanan zong khi dihlak in an control lo i Kale le Tamu lampi zong control lo. Mipi ralkap zong an um, an kap peng ko. Nifatin The Chin Information nih Krong lei pehtlaihnak ka tuah peng ko hna e timi kha tuzaan lei mipi sinah chimchih ka van duhmi a si. A dang thawngpang ah kan lut hna lai. Le comment tete ah hin thawng lam lam kong siseh Thantlang peng lam kong siseh theih na duh ahcun rak hal pa tawn u la ti. The Chin Information page ah siseh cun YouTube zong comment tete in tuah u law The Chin Information page zongah inbox in ca rak ka kua ko mipi ca a dirmi kan si. Cun Hakha le Laikua karlak lam te him maw Chuncung lei maw timi tete zong ka halmi tampi nan um kha kong te kha van chim chin ning law a him a him lo ti tikah ti tikah cheukhat hi ralhrang nih an kalter hna cheukhat an tlaih hna i an thah hna an hrem hna. I atu lio lo se cu lampi khi cu sac ralhrang an um nain ka mipi ralkap zong cu an um ve ko nain khika zawn dah mipi ralkap umnak kha ka chim bal lo i mipi ralkap umnak lam tu khi cu mipi nih atu lio ah an zul lo. Ralhrang umnak tu khi an zul deuhmi a si i cheu van van a van ṭhami caah cu ralhrang nih an kalter hna i a van chiami cu ralhrang nih an tlaih hna i an duh le an thah hna an duh le an hrem hna. Nai zong Falam pa unau hna pakhat an thah i pakhat a naupa meithal a ke an kai i sizung atu an thlop lio a si. Le atu lio kan dirhmun kong he pehtlai in lam Laikua le ka Laikua Chuncung lam le Ṭal lei le Hakha karlak he a him lem lo timi kha mipi sinah langhter chin le chimchih ka van duhmi a si. A him lem lo kan ti ko bu i nan kal i nan pa chih ko ahcun ralhrang cu a ṭha tuk timi pawl nih nan kal chih ko ahcun amah nawl si. Nan kal kal nan duh tuk i emergency hna um ahkhin cu a si kho chung in keimah zong midang pehtlaihnak nan theih lo cun keimah zong pehtlaihnak rak ka tuah law khi zektila ka rong le ummi hna halpiak hmasa in a him a him pa ko lamdang hna um ko emergency tu a si ahcun ti hna in pehtlaih piak hna khaw hna le thawngpang hal piak kho cu a si ko. Lawlaw seh marua dap in va kal tap le lu chuak cu ṭih a nung ngai timi kha van chim chih ka duhmi a si. Kha vila ka kale kong kha siseh law Shopping kahdohnak ah sac ralhrang pahra an thi. Hramhram sac ralkap tlakter a tongmi pakul leng an zaam timi thawngpang kan theih. Kan thawngpang han nan thei ko hei mu. Nifatin ralhrang an thi, tlaih an si, an zam thluahmah. Ka ra chim cang. Tlaihchommi ralhrang pawl a thazaang a der tuk cang i sau kahdohnak an kalpi kho ti lo. Cunglei Zack Fighter le Withdraw nih fakpi in a bawm hna ti lo cun hmai an nor kho ti lo. Ṭingṭan ṭha tein an kai lo, training ṭha tein an kai lo. Cun le ralhrang pawl le tar le mino tete an an si tikah a har ngai. I an cal ve ruam lo. Le thil sining a tanglei van zoh tu hna usih law Kawrong lei nih thawn than ning bantuk in Mewe ramṭhen Shuah peng Pontong nat That in Yotu khuapi lei ah motor panga he rallam sialmi sac ralkap thazaang 400 hrawng cu nizan July thla ni 12 ah khan ni 12 a cangmi si mu Tapin le Yotuk lampi cung i a ummi Pontong Nat Thak le Tawpin khua karlak ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih rabawi in an kah hna caah sac ralkap pahra hrawng an thi i an tlaihmi hna zong an um ko. Dothlennak thonglaknak hrampi nih nihin ah an fehter i an fehter i mipi sinah an langhter. Nizan ah khan chunnitlak nawn kaphnih karlak kahdohnak a fak i sac ralkap pahra hrawng an thi. Sac ralkap a thimi ruak pali zong kan lak chih khawh. Pontong Nattat le Tapin khua karlak ah kan i kah hi a si. Atu i rallam sialmi sac ralkap pawl cu nizan ah khan an dihlak in Tawpin khua ah an lut i atu hi Yongtu khuapi ah an lut cang lai ti kan zumh tiah dothlennak thawnglang hrampi nih pakhat nih a chim. Atu i rallam sialmi sac ralkap pawl hi July ni 11 ni thawk khan Pok peng ah hrambunhmi Defence Industry Factory DIF 24 in a chuakmi an si i Pok peng chung i a ummi Palaung, Samin, Yomintong le Yatka khua ah humhimnak a latu sac ralkap cheukhat an chiah hna i cu hnu ah nizan July ni 12 ah khan Pongtong Na tat in Yotu khuapi lei ah pehzulh in rallam an sial tiah theih a si. Rallam sialmi chungah hin hramhram in sac ralkap luther a tongmi zong an tam i rallam a sialmi chungah hin minung 20 leng an zam cang. Zam a duhmi hna dang zong an tampi rih nain kan luat lai lo ti an phan ruangah pehzulh in sac ralkap pawl sinah cun an um ko rih. Nizan ah khan hramhram hriamnam he a zammi minung 33 an si i hriamnam lo i a zammi zong tampi an um chih ti zong kha Karong lei nih mipi sinah langhter mi le an phuanmi ka si. Le hin kong he pehtlai zeidah van chim le langhter ka duh ti ahcun atu lio kan dirhmun ah cheukhat nih kan sung tuk cang le kan ral le kan dir tuk cang le tiin an chim an au. Asinain hmun tampi ah mipi ralkap nih Ralhrang he an tei ngai i an nam ngai ko. Kan Chinram i lawlaw seh a kan det i kan nam ca si timi kha mipi sinah chim ka van duhmi si. Thadong awk um a si, thadong awk ti siseh lungdong awk um a ti ahcun lungdong awk he a um lem lo i ralṭha tein kalpi i ralṭha te hmunkhat ah kan ṭanṭi ahcun kan ral hi kan tei ko lai timi kha tuzan le mipi sinah chimchih ka van duhmi a si. Cheukhat cu atu lio ah cheukhat hmunkhat a kan chut ruangah a lungdongmi le a ngaihchiami tammi ngai kan um. Kan ral kan tei kho ti bal lo a timi tete zong kan um. Teinak cu Pathian kut ah a um. I kan tei khawhnak ding ahcun Pathian bochan buin kan kal i kan lung ai rual. Kan ralkap hna nih a herhmi mipi nih kan dirkamh hna i cu ve bantuk in kan ralkap hna zong an lung ai rual ahcun kan ral kan tei hrimhrim ko lai. Asinain kan lung ai rual lo ahcun kan ral tei cu chim hlah, kanmah le kanmah hmanh kan i hruai kho lai lo timi kha van langhter chim chih kun duhmi a si. A dang ka lut hna lai. Mizoram ah tilian leiminnak a chuak i chungkhar 80 leng a himnak ah an i ṭhial hna timi thawngpang chia kan theih i atu lio hin Mizoram siseh Kawlrampi huap in Chinram Laitlang lei zong ruahpi sur ngaingai i lampi zong a ṭha lo i Cun Mizoram lawng si lo India ram hmun tampi zong ah hin ralhrang zeikatila mipi lei inn le lo a chimmi le thimi tam ngai an um. Le atu cu Mizoram kong lawng kha kan hei chim caah khan Mizoram i a cangmi thil tu kan hei zoh hmasa hna lai i India Mizoram ramkulh chung i hmun 29 ah zarkhat chung deng pehzulh in ruahpi a sur ruangah tilian le leiminnak a chuak i chungkhar 80 leng cu inn lo chuahtak in a himnak hmun ah an zaam hna kong theih a si. Mizoram nawlngeitu nih cun Lunglei pengkomh chung i a ummi khuathlang Tuipui tiva a lian ruangah atu bantuk in tualchung mi cheukhat a himnak hmun kawl in an zaam i an zaam hi si, tiah June ni 10 ah an thanh. Tilian nih Bangladesh ramri i a ummi Tlangbong khuapi fak ngai in a den i umnak inn cheukhat cu ti nih a phum ruangah chungkhar 42 cu a himnak hmun ah an zaam hna. Cu pinah Tlangbong peng chung i a ummi Tiprangat khua i khua inn chungkhar 40 zong tilian ruangah a himnak hmun ah an i ṭhialkam tiah theih a si. Mizoram ramkulh chung Mizoram ramkulh hmunkip ah cat loin ruahpi a sur ruangah hin tilian le leiminnak a tam ngai nain tualchungmi an nunnak liammi cu an um hraw lo tiah theih a si. Cat loin ruah a sur ruangah pehtlaihnak lam cheukhat zong a rawk. Lunglei pengkomh Bualte khua pawng zong ah fak ngai in leiminnak a chuak i National Highway lampi number 54 NH 54 cu caan karlak chung an kham chung ruangah a luancia nili chung ah khan khualtlawng tam ngai an i hreng. Lawngtlai le Siaha, Siaha, Saiha pengkomh zongah Mizoram ramkulh le hmunram dang pehtlaihnak lam pawl a rawk ngai ve tiah Mizoram nawlngeitu nih an langhter. Hinkong he pehtlai Lawngtlai ah aa dormi ralzaam pakhat zong nih pehzulh rawpi a sur ruangah hin pehtlaihnak lam pawl a rawk ngai i khualtlawng minung tam ngai zong a kham hna tiah a chim ve. Cu cu bantuk ṭhiam in Aizawl khuapi thlanglei Ngaizel zong ah leiminnak a chuak i Aizawl le Thenzawl Lawnglei kalnak lampi cu a kham, an kham chung. Atu bantuk in rawhralnak a tam ruangah harsatnak a tongmi chungkhar hna cu ramkulh cozah nih ri an khiahpiakmi phunglam ning tein bawmhnak tangka le thilri dang pawl zong a rannak in phawtzamh an si lai tiah Mizoram nawlngeitu pawl nih cun an chimmi ah an langhter chih. Le ka zeidah langhter ka van duh ti ahcun Mizoram ah ummi Chinmi tampi nan um. Cun Kawlram mi zong tampi nan um tikah Kawl miphun zong tampi nan um tikah Laiholh theimi nih pakhat le pakhat chim tiang law ti kan duhmi cu Mizoram hi kum fatin tilian a tlun tikah lei an min, inn a cim, thi le lo an tam. Le tukum cu tiang ah Mizoram chung thi le lo kong cu thawngchia cu kan thei tuk lem lo. Le inn tipuan nan hlan tikah a si kho ah hin cun a ṭha deuhmi tete zong hlang u law nan zoh nan zoh i ka sang hin a sang sang um cio cu mu ka sang hin cu ka veng hin cu lei a ṭha pa ko ruapi sur zong ah a cim la lo a min lem la lo inn zong he a tlu lem la lo inn zong he a chim lem la lo timi ti nan ruahnak hmun poah ah inn hlan khawh i zuam u tim zong kha cachi kan duhmi hna seh. Kum fatin nan theih Mizoram ah cangmi thil te thi lonak tampi cucaah na himnak ding caah tuzang lei ah mipi sinah nan theih ciami chungah remind theihternak kan tuah ṭhanmi hna a si. Him nan duh i thi nan duh lo i harnak ton nan duh lo ahcun zakatela a himnak hmunhma tu ah tangka va tam tangka ui loin nan ngeih ko ahcun inn ṭha le hmun ṭha ah inn hlan khawh le um khawh i zuam hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. Cu ve bantukin nan fale tete siang an kai ah tulio ruapi a sur, leimin a tam tikah amah lawng va kalter le lungfim cangmi cu an a ning lungfim tuk lo ngakchia pawl hin cu dawn thlah pawl hi nulepa nih kan ṭuanvo nganpi ah chia hna usih timi zong kha van chim chih ka duhmi si. A dang ka lut hna lai. Ciangwin tiva i a kalmi sac ralkap tilawng pawl FPV drone pawl in an kah i tilawng pathum a rawk timi thawngpang kan theih i zeitluk thawngpang ṭha dah a si ti. Thil sining kan zoh tawn hna lai. Mandalay ramṭhen Ciangwin tiva zul in a chuakmi sac ralkap tilawng pawl cu tualchung hriamtlai phu nih FPV drone pawl in an kah hna i tilawng pathum a rawk ko. Miyin peng Phakapha nih nihin July ni 33 an thanh. A luancia July ni 7 ni thawk khan Kani khuapi tilawng dinhnak hmun i raltuknak tilawng 28 he a ra chuakmi Major Aung Ye nih a hruaimi hna sac ralkap thazaang 210 hrawng cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih voi thum tiang kan kah hna. Cu pinah tilawng 33 cu FPV Drone in kan hrawh khawh. Cingwin tiva cung i cung in ral rallam sialmi sac ralkap pawl nih hin Cingwin Cindawh Cindawh tiva kam i a ummi khua pawl cunglei kahdohnak le hriamngan kahdohnak pawl zong duh paoh in an tuah. Kahdohnak cu Kale pengkomh Battalion 7 number 8, Battalion number 9, Battalion number 10, Battalion number 11, Battalion Miyin peng Phakapha Kale pengkomh Drone Force le ṭangṭi phu hna nih kan kalpimi a si i kahdohnak caan chungah cun ṭangṭi phu lei in a nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um hraw lo tiah Meyin peng Phakapha nih an thanmi ahcun an langhter. Le kha nan theih. Atu lio kan Chinram ah cun ralhrang nih Czech fighter le le drone le RPG ti pawl lawng in raltuknak an hmang. Asinain ka Chinram lei sinah tu thong kan chimnak khua lei pawl ah hin cun Tingbaw raltuknak tingbaw khi ralhrang nih an hman chih. Le mipi ralkap ca khi a har ngai. Le va chim le langhter ka duhmi cu hmunkip ka kip ah ralhrang he an sung ko. An raltuknak tingbaw zong an hrawh piak hna. Atu ah khan zan hing le sawm an cit an ti cu maw drone an ṭhuat hna tingbaw pathum a rawk ahcun a tingbaw chung mi ralhrang cu tam ngai an thi lai an hliam lai timi cu theih a si. Le A caan ah ralhrang a thimi le hliamtuarmi a zat hin theih khawh a si tawn lo. An a kahnak le an a donak he a hlat caah amah ralhrang nih khi kan thi le kan hliam an theih sual an ti i an a chan man peng, an ruak an a lak man peng tikah mipi ralkap nih hin zakhat ah zakhat cu vial an thi, cu vial an hliam timi kha an chim kho tawn lomi a si. Le online tampi ah lang tikah ziah Cu vial hrawng an thi la ti lawng te a si. A zat he an chim kho lo tim ti te zong khan an um. A zat chim kho a si lo ruang caan a kah tikah hmaitawn in an kap mi si lo lamhla pi an kap mi si tikah an zam takmi an ruak pawl le a hliammi an tlaimi dah ti lo cu theih khawh cawk an si lo. Cu ruangah cun a zat pawl hi online chuan langhter khomi a zat hi ṭicia in online chuan langhter lomi si timi kha van chim chih ka duhmi a si. Le tulio kan dirhmun kan zoh tikah teinak lei in kan pan cuahmah ko. Thinphan ding tuk um lem lo, kan lung tu rual ko seh timi kha chim chih ka van duhmi a si. Pathian bochan bu hmai tu kal ko hna usih. A dang ah atutan kan ruah dingmi hin thawngpang ṭha ngai si. Cucu zeidah a si ti ahcun Kawlram, Myanmar ram kong a phichuah kawl, a phichuah kawl ding in Asia Chairman Philippine Foreign Minister le Thailand Foreign Minister nih tlangcung hriamtlai phu hna palai pawl a thlithup in a voikhatnak an tawn hna timi thawngpang ṭha kan theih. Tlangcung hriamtlai pawl he sac ralhrang sualnak kawl ding le Kawlram dirhmun le cawlcang ning kha ralhrang cawlcang ning kha theih an duh i amah lei nih mipi theih ding an langhter ning in ka van zohtu hna lai i Myanmar ram ah a cang cuahmahmi ramchung buaibainak a daih khawh i ramkhel ning in celhmainak a um khawhnak hnga le a phi chuak an kawl khawhnak ding caah Myanmar ram kong he a pehtlaimi Asia Special Palai pawl Asian Chairman Philippine Foreign Minister Teresa Lazaro le Thailand Foreign Minister Phuang Kyo nih Myanmar ram tlangcung hriamtlai phu hna chungin palai pawl cu kutka khar in thlithup in tonbiaruahnak a ngeihpi hna kong Beyond Nayo News Channel nih nihin July ni 14 ah an thanh. Nizan thanmi si ah tuchun an thanmi si mu. Nizan nizan July ni 33 ah khan Thailand ram Pattaya khuapi ah Asia Special Palai pawl nih atu bantuk in a voikhatnak tonbiaruahnak an ngeihpi hna hi a si i tlangcung hriamtlai hriamtlai phu hna nih cun Philippine Foreign Minister Teresa Teresa Lazaro le Thailand Foreign Minister Phuan cu anmah pumpak phu cio in an ton hna i ceihmai an ngeihpi hna tiah theih a si. Philippine Foreign Minister Teresa Lazaro nih cun ramdaihnak lamthluan i kan kal khawhnak ding caah biakhiahnak lampi a um ko rih. Tutan hi Asia Special Palai pawl le Myanmar ram tlangcung hriamtlai phu hna a voikhatnak tonbiaruahnak kan ngei a si i a biapi tukmi a si tiah a chim. Asia Chairman Philippine Foreign Minister Teresa Lazaro nih hin anmah te anmah he tonbiaruahnak a ngeimi tlangcung hriamtlai phu hna min cu dikthliar in a chim duh lo nain atu i anmah he tonbiaruahnak a ngeimi tlangcung hriamtlai phu dihlak nih hin remnak a um khawhnak ding caah lam an hung ko tiah a chim. Hi ton biaruahnak ah hin riansang a tlaimi officer pawl anmah pumpak in an rak rat caah kan i zuam cuahmah mi kong ah hin biakamnak cheukhat cu kan tuah khawh lai tiah ka zumh. Hi thil sining a thlenghnawh khotu pakhat a si kho. Hi bantuk tonbiaruahnak kan ngeih khawhmi hi a ṭha tukmi hmelchunhnak pakhat a si. Cu pinah thil sining a thleng khotu ding game changer pakhat zong a si kho. Ceihmainak kan ngeih lio ahhin zeipaoh a si kho ko. A biapi bikmi cu ASEAN nih kan ngeihmi hnatlaknak phun nga nih in kan chim lengmang mi ceihmainak kan ngeih khawh kan ngeih khawh taktak mi hi a si ko tiah Philippine Foreign Minister Teresa Lazara nih cun a chimchap. A van pehchapmi cu kum thong le kum 21 kum February thla ah sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu in Myanmar ram hmun kip ah duhlonak langhter le Pau dothlennak hriamtlai phu hna an kar i ramchung buainak caan chungah hin minung Tinghra hrawng an nunnak thonghra hrawng an nunnak a liam cang pinah minung nuai thum leng nih inn le lo an chuahtak cang tiah theih a si. Asia nih kum thong le kum 21 kum April thla ah khan ralhrang bantuk cawlcanghnak ngolcawl ding, ṭuanvo ngeitu dihlak cu ceihmainak ngeihṭi ding, special palai pawl thim ding kong, minung hawi cung zawnruahnak ngeih he bawmhnak pawl pek khawhnak ding kong le ṭuanvo ngeitu vialte cu special palai pawl nih ton ton hna ding tiin Asia hnatlaknak phun nga an ser nain Myanmar ram nih an zul khawh lo ruangah sac ralkap hruaitu pawl le Myanmar ram i ramkhel palai cu Asia hruaitu pawl ton tonpumhnak ah hin nihin tiang an i tel kho ti lo tiah theih a si. Le Gaza he zeidah van chim ka duh tiah cun tuta innka i khar khum in Ton biaruahnak tete kan ram ko an ngeimi hi sullam a ngei ngai ti lai ti ka ruah. Zeiruang dah na ruah ti ahcun kei ka lai India ram lei ka um lio ah hi bantuk hi Zaktala refugee lei in siseh cun kan Chinram le kan Kawlram dirhmun tete kong he pehtlai in voikhat te foreign palai kan ti la maw lei pawl he kan i tong bal ve i kan i ton ka va kal bal ve. Nai mah kong he pehtlai in Tlawmpal ah thil tete tampi ram thumnak kal khawhnak ding caah le UN lei he pehtlai in thil tampi aa thlengmi a um. Le zeidah chim le langhter ka duh ti ahcun hi bantuk tete meeting an tuahmi le an i tongmi hi hmailei ah kan Chinram thlennak ding caah le Kawlrampi thlennak ding caah hin lam tampi aa ong te dingmi le a ka bawm kho te ding a si lai tiah ka zumh i thazaang ka pek ngai ko. Le mipi nih ruahchannak hi ngei ko hna usih timi kha chim ka van duhmi si. Pathian nih ṭha bik khua kan khan piak lai tiin ka ruah. I atu lio kan ram buainak hi khattelei ruah cu Kawlrampi hi a um ve ko ti kha si. Le hmun cu hlan ah Kawlrampi cu theih huaha lomi si i kan ram a buai hnu in American lei zong nih tampi Australia, Denmark, Norway ti cun Philippines, China, India si hna seh cun Japan, Korea ti pawl zong nih Kawlram dirhmun le sining hi atu ah van theih tikah kan ram hna hi van dam sehlaw hmailei ah Kawlrampi zeidah a lawh timi tete kha an thei lai i Kawlrampi zong hi visiting an tuah te lai. Kan Chinram zong hi an tlawng cuahmah te hna lai i kan ram a ṭhat ahcun kan ram hi hmailei ah sipuayi tuahnak ding caah le ram pakhat a van si ve tikah thleng dingmi thil tampi a um te lai ti ruahchannak keimah le kam ka ngeih caah mipi le zong nih ngei ve um timi kha tuzang le van chim chih ka duhmi a si. Tutan kan ram ṭhatnak kan ram thlennak dothlennak kan tuah chan cu hmailei ah zalonnak kan hmuh khawh lawng si loin kan ram ah um bal lomi thil tampi a um khawhnak ding caah le kan ram a phan bal lomi miphun dang tampi nih kan ram an tlawn i kan ram a cang bal lomi thil tampi aa can i miphun dang nih an thei bal lomi Chinram ah a ummi tiva dawh, tlang dawh, ti fingtlang dawh tete zong a kan hmuhpiak i hmailei ah Kawlram ah hin le Chinram ah tampi ramdang mi zong nih rian an ṭuan i kan ram he thil tampi aa thlen khawh nak ding caah ruahchannak he kan kalpi mi si. Mipi zalawnnak lawng si loin kan ram zong nih kan ram zong hmun tampi aa thleng i ram ramdang zong nih theimi a si khawhnak ding caah kan zuammi a si caah a dong tiang dothlennak in kalpi hna usih timi ka chim ka van duhmi a si. A donghnak an kal hna lai. Malaysia ah Chinmi cheukhat tel in ramdang mi thongkhat leng tlaih an tong ṭhan timi thawngpang kan theih kan theih i ngaihchia ngai. Kan ram a chiat a chiat ruangah ral dothlennak i tel duh lo ruangah a zammi zong an um. Cun kan ram a chiat tuk ruangah kum fom lo tiah zam ramdang ah kalmi zong cu an um i Malaysia hi zangfak ngai an si. Lai miphun le Chin miphun hi Zutama nih le an tam. Khattelei ah nun nun dawh lo i a nungmi miphun min a chiatertu zong an tam. Cu cu lio ah mifel tampi kan ram ṭhat lo rua rian an ṭuannak hmunhma le an umnak hmunhma an lut hna an tlaih hna timi thawngpang theih cang ai chia taktak. Le thil sining an tang le zohtu hna usih law Malaysia Selangor Selangor ramkulh Klang khuapi i minung an chah an chah ngainak Klang Bus station pawngkam cu nizan July thla ni 12 ah Malaysia nawlngeitu pawl thazaang 250 hrawng nih luhhnawh in chekhlatnak an tuah i Chinmi cheukhat tel in ramdang mi thongkhat leng tlaih an tong kong Malaysia thawngzamhnak nih an thanmi le Chin Refugee Committee CRC Malaysia in ṭuanvo ngeitu nih an chimmi in theih a si. Chin Refugee Committee CRC Malaysia Chairman Paul Ngun Luai Thang nih cun Myanmar rammi, Nepal rammi, Pakistan rammi le Indonesia rammi tiin an dihlak fonh minung thongkhaleng an tlaih hna i cu chungah a tlawm bik Chinmi 40 le 50 hrawng zong an i tel ve tiin kan theih caah pehzulh in kan hlathlai cuahmah lio a si tiah an langhter. Malaysia nawlngeitu pawl nih operasi an lu lai ahhin phungning lo i a lutmi ramdang mi hna an zaam khawhnak ding lam paoh cu an khamphih hmasa i cu hnu ah an luh hnawh hna hi a si. Cucaah zaammi cheukhat zong an tlaih khawh ṭhan hna. Atu bantuk in an tlaihmi hna ramdang mi thongkhaleng cu phungning tein dantatnak pek hna ding pehzulh in an hren hna i chekhlatnak an tuah cuahmah hna tiah Malaysia thawngzamhnak nih an thanhmi ahcun an langhtermi ah cun hmuh khawh a si. Kum thong le kum 26 kum January nikhat in June ni 33 tiang thlaruk chung lawng ah Malaysia nawlngeitu pawl nih Malaysia ram hmunkip ah chekhlatnak voi 60 le voi hnih voi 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 zaruk le voi 6237 an tuah i minung tingriat kan ti la maw thongriat check hlatnak an tuah hna. Cu hnu chungah a hngal hngalpinak catlap zeihmanh a ngei lo ngei lo buin phungning loin kan ram chungah a lutmi ramdangmi tam tuk an tlaih hna timi kha thawngpang kan theih i le Malaysia ralzam hi an tam ngai tu ah ting thongriat ka timi ka ting riat deuh khi si le a tlaihmi an tam ngai hna i thawngpang chia ngai khi si le zei si poah ah kan ram ṭhatlo ruangah kalmi ti zong cu an tam ve i kan ram dothlennak chung i tel fum lo a kalmi zong cu an um ve. Pathian tu nih himnak pe ko hna seh law dirkamh ko hna seh timi kha tuzaan le van chim chih ka duhmi a si. Le zei si poah ah tulio kan dirhmun kong he pehtlai in hmun kip kai kip ah thawngpang hi a chia ko. Kan ram tu hin kan sersiam i damnak kan ram tu a dam hmasa hau. Kan ram a dam lo ahcun miphun dang ram ah um peng khawh ding ka si lo caah kan ram a dam khawhnak ding caah thlacam zong thla zong cam cio hna usih law ṭangṭi hna usih law kan lungrual seh timi tuzaan le chim chih ka van duh mi si ka lawm.